Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Koqlèga 16 tut 15 ciq kèní 18 ciq høq tāshàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Àngí angmaq svng namaq nø móng døngtang svng èdìnøng nø svngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ng mòngkà dèshvng bǿnøng kv́m nø tìløpløpshì gǿ nø gønshaq chutchv́ng lúne. Mvkv́m gǿ mv̀ng nø kàngé we vhømlv́m íe. Vrá kv́m vsvng rì svng nø shalv́m mvshǿr pvrá yadv́ng pà ní cv̀n lú ngòe. Angmaqí nø ngà bø̀ng kèní cáng rì lùng bǿòe. Dvgá pv̀n kà angshv́r gø angmaq shø̀n longe. Bø̀ svng angmaqí zø̀ mò nìnø shì ra pà mvtøq pvla tiqpv̀npv̀n angmaqí aq vdu nìgø angmaq kadø gø mø̀í long. Vrá zarì mvdv̀m angmaq wurhapshì kvt nø zarì ban longe a lòe. Gvray mòngkà tāshìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzø̀l we jejú toshì leq lúnnøng.